Pinia bangka nili nali tumafan Voreng Awarsai APHUTHAK si LABANGSO video long nang than pachini pon ikpo lasi aprang si Karbi long lapen nilimen ke kaduka vida chini putahailo nilimen laki Avinas Teron lapen nona litum kelang bom labang ke Karbi 2.0 YouTube channel LABANGSO channel long jong sinalitum nonang kahomri mi lang polote kachinghon pen subscribe igon lapen adu hestame bell arjan teknologi daktan alitum ber podik denon lala bole mon non finili ajat update le LABANGSO YouTube channel long upload sitame nalitum kachin da prai mate kelang long da prai fon no tang te pini LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK le lang polonang lapen chithan polonang lapen video jong si lang misen pole nalitum video share igon lapen misen comment nalitum tog igon tang te padar depin pen chithan polonang lapen nalitum thek polong pola screen along KVS Recruitment 2022 lapen dak 13,404 teaching lapen non teaching vacancies dak do nalitum thek polong pola pen KVS full form labang ke Kendriya Vidyalaya Sanghatan mate KVS LABANGSO along nalitum jogduni te jogdun tamil lapen dak tok do ke Kendriya Vidyalaya Sanghatan KVS autonomous organized under the Ministry of Human Resource Development lapen Government of India has released two employment notification for the requirement of 13,404 teaching and non-teaching vacancy. This vacancy includes the post of TGT lapen PGT lapen PRT principal, vice principal, music teacher, librarian lapen junior secretarian assistants lahaya post dak PAKLANG ponlo Kendriya Vidyalaya Sanghatan hin pen lapen labang ke PR department plot nalitum Ministry of Human Resource Department ahin pen lo research development LABANGSO the Government of India pen sida release ponlo lapen non LABANGSO APHUTHAK le yang thethini stamelang ponlo nang lapen chithan ponlo nang Aprang sinalitum dak thek ponlong po KVS Recruitment 2022 lapen number 1 lambang assistant commissioner dak number of post bang kanalitum 52 dak thek ponlong in nalitum lapen age limit dak 50 lapen education qualification dak master degree from recognized university 45% marks nang po lapen B.Ed equivalent teaching degree B.Ed nalitum keuntang nang po lapen number 2 bang principal post salong bang kedak 239 ando lapen age limit bang 50 years ando lapen education qualification master degree ki untang nang po lapen vice principal ang hoi long tadak 203 an nalitum post dak thek monlong igi ladak bang takacharle hin bang ke master degree ki untang nang po lapen 50% marks nang po lapen dak age bang 45 lapen post graduate teacher PGT dak 1,409 ando dak nalitum jogdun iktame lapen age limit of 40 and lapen education qualification nalitum dak thek ponlong master degree from recognized university with latest 50% donang po dak marks bang lapen B.Ed equivalent degree recognized university lapen dak Hindi English sab so dak thek nang po ke than bang ke lapen number 5 lang bang trained graduate teacher mate TGT dak 3,176 and dak post don nalitum dak le jogdun iktame lapen age limit bang 35 lapen education bang dak bachelor degree ki untang nang po lapen 50% an mark donang po lapen number 6 lamang primary teacher mate PRT LABANGSO dim le 6,414 ando dak nalitum jogdun iktame lapen education qualification ma senior secondary unang podak lapen senior secondary dak kitok do nalitum lang pon ingo lapen number 7 la PRT mate music LABANGSO dim 303 an dak post do nalitum lang pon ingo lapen age limit dak 30 lapen education qualification ba nalitum senior secondary school certificate dak do nang po lapen librarian nang tada nalitum thek ponang pon number of post bang 355 dol dak sta menalitum jogdun iktame lapen age limit bang dak insivet lo nalitum lapen number 9 long thek ponang finance officer dak number of post bang dak 6 dol lapen age limit 35 an lapen education qualification BCom with 50% marks donang po lapen dak pena an insonsoni computer knowledge tame donang po lapen number 10 long assistant engineer civil dak number of post bahini do lapen education qualification bang dak graduate in civil engineering ki untang nang pola pen 3 years diploma civil engineering pen diploma kentang
abang fu mate abang pinang pola pen that number 11 assistant section officer mate ASO daga 156 and post to education qualification the graduate 3 years and experience to nangpo lapen number 12 long senior secretariat assistant mate UDC dagle danglitum langpon 322 on dag post mate vacancy do lapen education qualification the graduate the pass on the chok lapen junior as secretariat assistants mate LDC labangso adim nalitum 702 and dag post people no lapen age limit mang dag 27 and no lapen education qualification dag 12% the chok dagle nalitum jogdun ikta meji labangso adim nalitum jogdun ingon lapen number 14 lama Hindi translator dag number of post 11 do lapen age limit 35 education qualification master degree unang pajat college recognized men samilo lapen pina andak subject bang ke thek paminang po Hindi subject lapen English ai hui dak thek ponai nalitum lang poningo dak tok pina andinglen amasinil bang tal an details mana than pon edit pol lapen 15 lang bang stenographer fan grade 3 dak sorry director dak grade 2 number of post 54 lapen age limit 27 lapen 12% the chok dang nalitum thek pon long la screen along la hello dak penang an nalitum post bang do nalitum jogdon igol lapen other criteria of KVS requirement dak SC 5 years ST 5 years dak son ke tok pon do nalitum thek pon po lapen experience details experience can be seen at official notification nalitum notification dak thek pon loi lapen post PTG fund dak 1500 nalitum pinai lapen TGT post long le dak 1500 pinang po lapen PRT post long 1500 lapen primary teacher music adim 1500 nalitum la application fee la bang lapen assistant commissioner adim at 2300 pinang po lapen principal labang so adim 2300 lapen vice principal 2300 librarian long nalitum 1500 pinang po lapen finance officer long 1500 pinai lapen assistant engineer long 1500 lapen assistant section officer 1500 Hindi translator long 1500 lapen senior secretary assistants along 1200 lapen junior secretary assistants long 1200 lapen stenographer grade 2 along nalitum application fee 1200 pinai lapen koson se ka apply ning ma apun nalitum labangso details mate website aling nili labangso video description long pig dat lapen nalitum dampen lang dam ikme lapen nalitum stame pore dam ikme lapen important dates dak chithan pono nang adet bang dak cheng bang ke application ka submit dak 5 December pen se cheng lapen last date 26 December an ningang hang bang pho bang fitum nalitum prabjin pen apply dun iko lapen nalitum labangso website long lang lapul dak kadu kawe online application form ko labangso post long manalitum kijok duni dak kado ka venali tum long ik thaipo lapen ili asap non advertisement details manali tum phan nampik lang pon ikpo lapen lang dam nana dak chong chano asap so malam so chong ik chala dak chingpu ikpo la file bangke lapen dak tok pon ikla nali tum la screen long thek molang po advertisement dak new delhi pen se dak pipono nalitum dak pen lang pon ingo ST tum handa dak pen ana post do nalitum lang pon ingo thek pon loing principal a post long ta dak pen ST tum 15 dak ta ST tum 17 dak 3 dog assistant commissioner la pen plason si pen an dak post nalitum thek pon lang pon la pen post graduate teacher PTG along nalitum ST ta pen an dol dak jog don ingo nalitum kado kawe kacharli tang kacharli kidu abang pho abang fitum nalitum prabjin pen jog don ingo danali tum thek pon loin lapen trained graduate teacher TGT long tadak ST tum hantat penang ando nali tum 233 andak ST tum handui asi jogdon igon lapen librarian tum hantadak ST tum handak 26 ando nali tum jogdon tamel lapen primary teacher music tum han ST tum handak 22 ando nason atha nali tum dak penaan ST tum handak penaan post do nali tum prabjin pen jogdon igon labangso Awarsai along lapen dak lason senior secretariat assistant song 24 do lapen junior secretary assistant song dak 52 ando lason dak si pena anda ST tum han dak pipon lo labang so Awarsai APHUTHAK lapen salary bang non nali tum han dak nang than pon ikpo lapen dak lang pon iko 78000 level 12 dak 78800 lapen
dak pen anali tum dak tek ponong po la pen anali tum apply play aprang labangso advertisement declare dak pen anali tum lang ego la pen dak kadu kawe alam stame dak to ik thailo la pen anali tum lang det le anali tum apply dun ego mate jog dun ego pen ki jog dun ne process ta anali tum chini ik pota hailo labangso video description along apply link ta anali tum long pon ik po mate non la nili pen nang pek lang pon a details along ta dak a link bang do adlo nalitum nili hala so link long bang ta nalitum la video description along long ekpola pen la bang so advertisement alo lying pulte nili phana homri go nili stame nalitum phan na homri ekpola pen direct requirement of officer teaching and non teaching staff kendriya vidyalay sanghatan nalitum dak guwahati stame dak thek molai dak guwahati sta dak pen dupon iglo nalitum ales long dak pen lang pon igo nalitum nasi prabjin pen ki jawduni aphan se kaduk kawe Karbi lang dora aphan nili chuning ri iglo kaduk kawe dedi kacharli du ud tum dak la post pen mate la kacharli ki do jola tum hansi nili puchat la hello pini la bangso update thiek pen stan nili nang nili tum hanang than pachini iglo la pen mu kapre video mate kapre update long le stong nang du mithak me kaduk kawe sta me nili hen pen kardom